Dh'aindeoin gach cuairt a ghabh i agus a tha iad fhathast a' gabhail, tha aon chuairt ann a bhios iad a' dèanamh gach bliadhna, a Bharraigh chun an taigh ann an Nearsairigh. Tha fàilte is furan air gach neach a tha a' tighinn an rathad, gu h-àraid iadsan a tha dèidheil air beagan còcaireachd. Mar 's e sgàth Barrach a th' ann. Ò, sgàth Barrach, 's e, aithnichidh tu e na sgiathan. Ò, chan aithnich, agus na spotan. Ò, na spotan, tha, tha. So, ma-thà, tha sinn deiseil a-nis airson a chur sa phoit. Tha sin a' coimhead snog. Ah, dìreach math. Tha, Alasdair, glas an doras a-nis, chan fhaigh ach mi fhìn 's tu fhèin. Chan fhaigh. Faodaidh iad falbh. Agus bidh sinn a' faighinn cuideachd, agus bidh cuid a' faighinn is dòigh. Nì Chablis gnothach glè mhath. Chablis. 'S e cothrom math a tha seo do Mhagaidh, a tha mar-thà air fìor dheagh chliù a chosnadh dhi fhèin mar sheinneadair, gus stiùireadh agus seòladh fhaighinn bho màthair a thaobh na h-òrain, leasanan prìseil a nochd an dualchais. Tha mi cho fortanach gu bheil ùidh aig an nighean, aig Magaidh, anns na h-òrain. Tha ùidh mhòr aice annta. Agus chan eil fhios agam, tha i dìreach airson gun ionnsaich i a h-uile gin. Ach tha mi a' smaoineachadh gum feum mi beò 100 bliadhna eile. Ach tha mi uabhasach toilichte gu bheil ùidh mhòr aice anns na h-òrain. Fuilteach im chùraidh. Gu robh fuilteach. Im. Im chùraidh. The words in the song are the reason you want to sing the song. The words are so beautiful and so poetic, and the language is certainly unusual, and it's not everyday spoken language, so there will be one or two words that I'll, you know, not know immediately. Lànaich do chreuchdan. Lànaich. Lànaich do chreuchdan. Do chreuchdan. What a word. The words and the stories are so, so fantastic and so moving, and that's just the reason I sing the songs. I'll never be doing exactly what my mother does. I think that's just a natural evolution, really. But being so rooted in the tradition because of Mum, I think that that gives you a confidence to go on and take things in slightly different directions, but always being true to what's strong and good about the tradition and the songs that you're using. 'S e Moire a bha sin a-bhos an seo, ma-thà. Agus 's e m' òran a dh'ionnsaich Auntie Mary dhòmhsa. Dìreach mar a tha mise gan ionnsachadh dhutsa, an aon rud. 'S e m' òran a bh' aice. Agus cho math 's a bha i a' cumail an taighe, remember? A h-uile sgath cho snog. Ò, bha i brèagha. Agus deagh ghàrradh shìos fon, an sin bha na flùraichean. Flùraichean agus bha measan, currain, turnapan 's a h-uile seòrsa. Agus tha e uabhasach duilich a bhith ga fhaicinn mar seo. Memories, memories. Agus ann a fhuair Flòraidh a-staigh air na Gàidheil, agus gun robh iad sin cho measail oirre, tha mi a' smaoineachadh gun tug sin air daoine eile a bhith a' faicinn gum biodh i ag èisteachd rithe. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' sgapadh, 's e a' sgapadh chun an fheadhainn òga, tòrr dhen fheadhainn òga a bhios a' seinn òrain a bhiodh seo, a bhiodh Flòraidh a' seinn. 'S b' fheàrr leam mar as glè thric gun innseadh iad sin. Tha mi a' smaoineachadh feadhainn aca gu bheil iad uabhasach leasg air a bhith ag ràdh, 's ann aig Flòraidh NicNèill a chuala mi an t-òran seo. Agus bidh mise gan cluinntinn sin, 's tha fios agam gur ann aig Flòraidh, a chionn tha fios agam nach robh e aig duine sam bith eile. Tha a' bhana-sheinneadair Judith Peacock a-riamh measail air stoidhle Flòraidh, agus tha i glè mhoiteil leis an taic a tha Flòraidh air a bhith a' toirt dhi le na h-òrain. Bidh cuimhneachan agam air an dòigh anns an do dh'ionnsaich mi an òran, agus gu math tric, can, ma tha mi air an àrd-ùrlar 's tha mi a' gabhail òran luaidh a dh'ionnsaich mi o Flòraidh. Cha mhòr nach eil mi a' cluinntinn Flòraidh ri mo thaobh agus a' seinn còmhla rium, agus cuimhne agam mar a bhiomaid ga dhèanamh anns an taigh aice, agus cha mhòr nach eil i ri mo thaobh nuair a tha mi a' seinn, 's tha sin uabhasach math. 'S mar sin chan e gu bheil mi dìreach a' seinn, ach gu bheil a h-uile rud eile còmhla ris an òran, 's na cuimhneachain 's a h-uile rud mar sin. Chan iad a-mhàin luchd na Gàidhlig fhèin aig a bheil ùidh anns na h-òrain aig Flòraidh, ach cuideachd mòran eile ann an dùthchannan eile, leithid Alex Coniam às an Fhraing. Tha an dithis aca air nochdadh còmhla air àrd-ùrlar aig fèisean air feadh na Frainge.